Хаш забахашнях техер туаптейцер сисер асканя қансон бек цергач магаз аэропорте. Не скуачу чхара бусупсага далт эдла аспара скуачждя цебяхкач хажош хейж бар гаргранах. Белгылдуах галга республикер бахшнах гаркяхтыждачи идиш. Нях бахкичуеш годер имантур циол комитет ёлк. Элч дялер сылсал маршахыл цун вяхач линыч мохтигиш зердячвей мехкош самялхылар тха корреспондент. بيسن شي حدين خيه مكر ياغش ريسك مغاس ايربورتي حيجب حاجه يقاشرنخ تقعد سعدد صارتي يزج مهدي دحقر مكبه ويس موش وتر غرغلنا وتر نوسيت صار كيز دا دكتور اسوق دي اتوس يا نانس صار مليل دو هم تخش ديكريتس صار دي حزول ديكريت مسني حزول قابل دوت استان او صدول دحقات مسنين انز ير خوش خمير ديك خمير يس خمير أخر حزول دا قابل دول ديننا توم خويت سيمور غرغر شيسك وخا أقشر حشت نيق جان خلرق يو خلاه ترق نخدق بعش ختار قيررق تاريخ سقطات شيوختو فونا نيستل ترغور. Большое расстояние, перелеты, плюс учитывать то, что там находится очень большое количество людей, давка бывает очень часто, как я слышал, плюс жара, переживали. Держали связь. Всех целуешь тханин тяжело ворваешь аэропорте хач ухуж бахажой. Ник отвеш гянер бин бари берегиш док безым тик болжбы. Цохтамыш я тханялч имдылач на хадал дадылач кертерч фарзагдол хажолт ирдяхкат цар. Макки мадинати уалч тамышинич мехти галят садуц дукуды цнях. عرفت دي وزناخ دعاش ديش دال عبادة ديش شاك ديقر من ساتر خزدال عبادة ديش سالوش مول ديشش شك ديال حاخوش شك ديالر مكة مدينتي تقدمل دخاش ميتي نخشيل تير بولش سادلر كمرش بولش مول ديشش بيسلوريش اوش بيسلوريش ير بيسلوريش خزدال اهتيز اخوش شك ديالر متشا حوزم خلتر لجيو موتي يجي حاجل دي وود чин зерти дезерш халониш тич халрал сог могш халвесак. Сложности же есть их благодаря обычного. Я же олж даркас хажи вот саг могу же вес кали. Хал хет благодаря могу же феда давала обычно экскурсии есть на рейд от божна да на вот же сага могу же есть благодаря. Нет бы без дина 15-20 километров так не просто не барды давки адам таалач постоянно духота и нагрузки догмуду сага дага нагрузки да. إذا موجش خلاص بقى أول سجود روس إذا بقى الشيء بولشان بغر سويت الدراسة كيشناها سوبنا قونشان نسقاچش волч хар бисупсак дикырды цымука хажолдыр. Док илыш цынья диалог хеслуш дуаждыр. Изды цусидылч мехтигиш квахачин дак хылдезыр. Вовремя мостовждан боже. Так нахряз бо соцраз группа руководителям вахаварса. Соцр нахряз бо сабакап. Цумгуш хавари эштин масац холождыц. Я что в основном нахряз бо. Атхавартон оша бадаляч. Погода декаварцик мостовждан атхавар. إمان تورت يول كميتات إحد شرش حجوش كركياخة تجحش إيدش بوخ دحور. شيدي قرشت إحدي قواتش درت بيلقل بيانا بتن بوخوي. موقج مياشت قايتشاف ويميخ كردعوخا إزر سوخسك. اشتبال دق دواتر نيسلو مكر آريالح غلغي ميخ كرياخش تحن قالسقا وحال خنط تدح تنريس جياني أخلارخات. Последний рейс для Табага Ахар-Элч Мегда обеспечит безопасный перелет, кислородное снабжение из ДВЯна. Тахан цеваш диалка ритм самолет хацакия чай, с хатхоя чхана, таможенный досмотр чхан, тун информация халош анит, ахту о сам гарншнаг, худахван бия связь ханитха. Эжа хабях кап оз ахту агар оз о лерхарм лерхадер оз бей сепсалт реанимации метик заказать, я сразу принято должен доставку хугел скорый борту самолета принят я с унфо сдяштиха вал цагарншнага ахан маслен мега должен хамфот نزرعني متجر تطي بوج لورج بر متجي أن استحالة قاتشة صندال دز مارشلول حاجلت إيرديانت تلوار خميج غلقة دياقل بوتسلو كرت حاجوي حات بخ واش تحت سدوالج بساري أهتو خلب إجر لوار خميغ بو إزنيق تشقباق صوت نياقان حوا أجنياقان إدريس مرجوي مربيك كرت خامش